Ntwaroche ebudget yaito yasometwe na omosike okorokwa Mbadi. Mbadi nasomete ebudget akarua chibesa naki chigochi gotumeka ase omwaka oyo o 2026-2027. Igo twaroche ng'a naruete chibesa gochia chinsemo ao ao, education, chipara, ne chistima. Lakini egento tokumetie intwe buna abanoto bogirango, ekero tokoringoria ebudget eria, igo toroche ng'a ebinto biria epresident William Ruto apromised abanto ba North Mugirango na Gusii engima na Nyamira, binto biria mbiri budget. Nchake korwa chipaara chiaito buna North Mugirango, epaara nere ekorwa Tombe ekogenda Gitaru, echigosoka aaria eria ekobwata gochia Chabera, korwa Chabera ekogenda gochia Chebilat, paara eyio tebekiri ase ebudget. Origererie ebudget epaara akwanete ekorwa Chabera, echiche Nyamusi, echiche Gekendo, egende gochia Kioge, esoke Nyamaiya, paara eyio tebekiri ebudget. Origererie chichiira akwana aria buna eye ikonge, agacha akaigora, mpaka bono iga chitractor chiaik chiabegetwe ororo ibere, chiasokire korwa ororo rero na engoro ere ororo amache aichire, abana barabase ko kogume baumie. Besa echi nchibekire ase ebudget. Origererie amang'ana ye esistima akwanete, akarenta ng'a olonchirie estima, emete ekarorekana, Naende egari eyio yabwate emete, naende yasogete na emete eyio, ga ge gento gekorokwa ng'a sitima, chikobekwa ase chinsemo chiaito nchiyo. Eyunivasiti ya Nyamira, ritang'ani kabisa, mbuya mono ase ang'encho njakwanetwe ng'a nkiabanyurwe korwa, lakini nebekire ase ebudget? Tebekiri. 3.5 billion chioka chibekirwe ase ebudget na ase university ekorokwa ng'a Baringo, eya Nyamira teiyo. Naende, iga ebwenerete korabwatigwe ng'a erabekwa ase egento gekorokwa ng'a Kenya Gazette, emaye kobekwa ebudget. Gento nkeiyo gekobekwa ase ebudget onye nkeri Kenya Gazette kemanyekanire nkere ororo ne eproject ye eserekari. Igo tware gosaba omochumbe arigererie ebinto ebio ntochi ko miss naende engaki eye ase ebinto ebi biria togocha twaba promised bia embeo ntokonyora mbiri gokorekana ase eng'encho yoko yokogokia abanto baaka chinkobi mbakonyora kende kende gegokorekana ase eground. Efailure nase omochumbe ekiagera omochumbe nyamoko iga abwenerete goikaransa na ekomiti eria arwanerere ebinto biria epresident yakwanete abirwanerere bisoe ebudget. Inaki bigosoa ororo engete naye ogoikaransa ase ebudget committee erore ng'a chibesa echio chiabekirwe oo buna omochumbe okorwanerera ensemo yago. Otarwanerereti ebikwebeka.